Herkese yine merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşe. Ben Deniz. Bugün arkadaşlar neden böyle yaptım bilmiyorum. Bugün bir katı slime oynayacağız. Bu arada hala kedicikler burada. Onlar da şöyle seyircimiz olarak şöyle gelsinler. Daha demin de çektik videosunu. Evet, bu yüzden ya burada normalde yoksa kaldırırım yani. O kadar dağınık bir insan değil. Bir dakika önce mi ne çektik? Ya, Bir dakika da olmadı. Ya, hiç, yani, bence çok olmadı yani. Bunları buraya koyalım. Hadi ver artık slime. Arkadaşlar biz bu arada arıyorum. Bu arada arkadaşlar biz bunu aldık ve biraz katı çıktı. Bu yüzden katı Arkadaşlar slime. bizi abi onun Bence şeyin öyle demeyelim. dur. Hayır, ben kırtasiyenin ismini vermiyorum. Bir daha Hadi da bir şey almayacağım. Dur. Hadi artık ya. Geçiyorum. Arkadaşlar bakın. Bir dakika dur. Slime. Ama iğrenç. Arkadaşlar Bir de 2 lira. 2 lira mıydı? Ay pardon 1.70'ti aynen. Yani 1.70 yani ne fark eder? Hayır 2 lira 1.70. Şöyle basınca gerçekten şöyle basınca güzel oluyor. Ama görseniz yani İçini ne açılıyor. görseniz. Ama şöyle mıncıklama güzel oluyor ama açılma hiç yok Şöyle gerçekten. dur. Hadi aç onu. Aç oynamaya başla. Hayır bekle dur. Biraz şöyle. Yap. Hayır birazcık daha aşağıya. Bir tek bu kadar oluyor ama. Birazcık Arkadaşlar da şöyle oluyor. rengi bu şekilde. Bir saniye arkadaşlar, düşerseniz benden. Olmuyor işte. Oluyor kanka, bak oldu. Ha bak, masayı kıvırdatınca düşecek. Tamam, böyle aynı pozisyonda neyse. Tamam. Şu ışık gelirken size şöyle göstereyim. Rengi müthiş. Işığı mesela kapatayım böyle- mı? He kapat. Fenerleriniz yok mu? Güzel gerçekten. Rengine ben bayılıyorum. Kanka az bir ver bir şey Ay bir bakacağım. dakika dur. Arkadaşlar şimdi açacağım ben bunu. Merhaba Bu arkadaşlar. böyle kaç liraydı? Böyle hep unutuyorum ya. 75. Böyle kapağını yapışıyordur. Bilmiyorum işte kötü. Hatta biz şöyle kesmeye çalışalım. Hayır bir dakika dur. Sen şunu al. Ben arkadaşlar rengini falan göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Kanka benim slime'ım değil mi? Hakikaten ben buna şey yapmam. Çok kötü olduğu için bayağı katı kopuyor. Açamıyorum ben bunu. Hatta şey yapacağım, ben bunu birazcık tıraş köpüğü ekleyeceğim. Bakar Hatta bakın mısın? kopuyor. Tıraş köpüğü ve birazcık krem ekleyeceğim. Hatta bugün aldığım gün ben açmadım orada. Keşke de açsaydım, abinin yüzüne vuracaktım. Abi şey demiş, bana anlattı bu olayı. Yok yok, şaka yaptım. Hayır dur anlatacağım. Kanka şaka yapmış. Olsun arkadaşlar, bana Deniz Kanka şaka ama arkadaşlar şaka. Ben bunu kandırmak için. dedi ki bana. Kanka şaka ama. Tamam dur ya. Ben de gerçekten şöyle de yaptı demiyorum ya. Dedi ki bana arkadaşlar. Abi burada açma dedi. Bana öyle dedi. Ne diyeceksin diye merak etmiştim. Ondan dolayı. Ama abi hayatta öyle bir şey demem. Neden desin mal mı? Ben kırtasiyenin ismini vermiyorum. Sonra Aynen, vermeyin. kötülerler. Eğer bu videoyu izlerlerse. Yani. Ha onların YouTube'la ilgili. Çünkü telefonları külüstür. Yani onu bile gördüm. Arkadaşlar şimdi sıkacağım bakın. Kıvama bakın iyice. Arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar? Çok kötü. Şu an güzel gözüküyor, bak sıkınca güzel gözüküyor ama Çıtlamıyor. Ay, daha demin çok güzel. bakar mısın? Ne yaptın? Zaten öyleydi slime. Ben niye öyle diyorsun? Kanka Tamam, bak yarısı senin yarısı benim oynuyor. Ay yok. Sen şunları da al ama. ne dedim ben sana? Yapma dedim değil mi? Neyi yapma diyeyim. Ya yapma dedim. Ne yapma dedim. Video kamera arkası ben öyle demiştim. Ama yaptı. Neyi yaptım? Neyi anlamadım. Kamera arkası dedim. Kamera öncesi. Dedim. Şunu koysana içine, bir şey denemek istiyorum. Krem var mı sizde? Yok yok. Hadi sen koy, bir şey Oha! sıkacağım bir hadi. Dur Merak ben ediyorum, koyayım. Dur. Kanka slime yapak mı? Hepsinde malzemeler de var tam. Var ya, bunların hiç slime yapmıyor arkadaşlar. Malzemesi bayağı var. Ha çok var. Tutkalını görseniz arkadaşlar. Ama izin gözüm- vermiyorlar Ben- ki. Kanka gizli yap. Mesela benim gibi. Ama ben videosunu çekmem. Kanalıma. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey Arkadaşlar bir denemek kere ben istiyorum. video çekerken video çekiyordum kendi kendime eskiden. Sen hiç kanal Ayşe kurmayı... Güllü. Ya okulda bana öyle diyorlar ya, öyle yazmışlar. Ben onlara yazdırırsam. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Bakın benim ismimin Ela olmasını isterdim. Bana okulda Ayşegül diyorlar ama normal adım Ayşe. Kanka, ben bunu... bu 5. sınıfta mı aldın bunu? evet şimdi bu sene aldım. Arkadaşlar bu hiçbir şey olmadı. Bir de katıya ben bundan nasıl çıkmasını bekledim. Düşünemiyorum. Gel onları bırak istersen, oynayacağız hadi. Sen de şöyle azıcık kamera şeyine gel. Elini nasıl yap böyle. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Gel arkadaşlar Güzel. şimdi. Bakın sadece şu, bir dakika dur. Ben sana vereceğim birazcık daha. Sadece şu şeyi var yani. O da güzel değil o kadar yani.
Arkadaşlar Ha, bu senin şeyin, bu da benim şeyim. siz Oynayalım azıcık. zannediyorsunuz ki ben böyle slime'ları seviyorum. Bunlardan hoşlanıyorum. İstiyorsam artık. Yani benim tarzım bu slime diyorsanız yorumlar kısmına Işıkta yazın. çok güzel gözüküyor. Baksana fosforlu gibi gözüküyor ışıkta. Ha, benim fosforlu kalemim var bu arada. Ne dedim sana, senden önce alacağım dedim. Bence şöyle kendini şöyle uzatın ama elim burada olsun. Ama sen elini azıcık geriye gel de oynamanı görsünler. Bekle dur. Görüyorlar. Kanka seninki daha güzel. Sen daha güzel açıyorsun. Ben hiç açamıyorum. Açamıyorum ki, bakar mısın? Yani 5 taş oynayalım. Gel bunlarla 5 taş oynayalım. Sen deli misin? Oynanabilir ki, bakın arkadaşlar bu şekilde. Hayır ya, istemiyorum. Slime'la öyle kötü şeyler görme. Ne yap? Yani taştan da daha sert gibi o. Onlar bir yırtılsın. Ne slime Zaten yırtılıyor. Başka yani ne? mantık azıcık. Akıl var, mantık var. Kanka biz haftaya sınavız. Bu hafta değil, bir dahaki hafta. Vay benim Gerçekten yani. Biz aslında bu videoyu şey amaçlı çekmiştik. Hani gerçek slime yerine oynanabilir mi? Ama şu an video değiştiriyorum. Katı slime çok iğrenç diye bir video atacağım yani. Arkadaşlar ben valla bir de bana çok kötü yani oradan bir de en çok tavsiye edilen Bir dakika, kırtasiyelerden dur, biriydi. Bir dakika, ben de öyle düşünürdüm. Dur, ben zaten katasının adını bilmiyorum. Azıcıktır. Bir sessiz ol. Neydi? Ne kadar? Osuruk sesi. Arkadaşlar ama şu tarz çok güzel arkadaşlar. Görüyor musun? Arkadaşlar biz bu pardon osuruk çıkan slime'lardan almayı düşünüyoruz. Aynen var ama. Ama aynı rengini almayı düşünüyorum ben. Yo. Elim kan. Ben tekrar alacağım. Slime. Tekrar alacağım. Arkadaşlar osuruyor. Ya Sen mi yapma? Sen yap. Arkadaşlar bakın. İyi dinleyin. Dur elini şöyle getir de. Dur. Tamam. Ya tamam. Ama Arkadaş. kokusu almıyor aslında. Hiç kokusu yok. Gerçekten hiç Bakın, kokusu dur. yok. Arkadaşlar daha demin kanka iğrenç bir ses çıktı. Evet, yeni bir şey. Bakın. Yalnız çok merak çıkıyorlar. Ha şöyle iki elinle yapsana şöyle bak. Hem elin hissi çok kötü oluyor hem de şey oluyor. Kötü ses çıkartıyor. Arkadaşlar bugün Ben sen anlat. dinlemeler soktum şu an. Bugün sen anlat Karadeniz var. Evet. Bugün çarşamba günü mü? Evet. Kanka izlemiyor musun? Çok güzel. Yok. De bugün video çekeceğiz diye. Sana bir şey söyleyeceğim. Hani Ceyda var ya, Ceyda'nın eğlence dünyası. Ona da abone olun arkadaşlar. Sevdiğim bir arkadaşım. Ben hiç abone olmayacağım. Bana. Dur. Hani o var Çünkü ya. O şey Senamat var. Karadeniz'in şarkısını söylemiş videosunda. Sessiz. Ne? Ben masaya oturacağım. Bakalım masa. Tamam. Arkadaşlar çok çirkin. Arkadaşlar Arkadaşlar, siz istiyor musunuz? Bunlardan bir tane daha alalım. E-postanızı verin. Böyle slime'ları seviyorsanız. Biz E-posta derken? yani evinizin adresini verin. Evet, kesin Ben verin. çünkü ben hep dışarı çıkıyorum. Senin gibi değilim. Ama hayır bak. Ben E-posta veririm. adresini vermezler. Neden biliyor musun? Çünkü hırsız falan var yani bu YouTube'da. Arkadaşlar. Devam yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bir dakika, sessiz olun. Kanka Hobby TV nasıl yapıyor? Nasıl gönderiyor? Bilmiyorum. Boş ver, şimdi başka Arkadaşlar kanallara siz kaçma. nasıl aldığını yorumlar kısmına yazın. Ve biz de size bu slime'ı iletelim. Arkadaşlar bu arada Ha, bir sessiz olursan bir osuruk sesi dinlemek istiyorum ben. 500T kafenin yakınlarında Sessiz. olan var mı? 500T. Oh. Kanka bir sas. Arkadaşlar tekrar diyorum. susmuyorum. 500T kafeye Yıldızlar Market yanında ya da bayağı aşağısında Hakmar, onun aşağısında Doğanlar, onun aşağısında A101 ve BİM, yani yerlerine yakın olan varsa Bir de bir şey soracağım. ne gönderemeyiz ki. Doğru, ben bunu bugün çöpe de atabilirim. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin ha. Yoksa kötü olur. 9 Ben de dakika videoyu oldu. bitirelim mi? Evet. 9 dakika 10 dakika olsun var. Tam 10 dakika olsun. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadar da kanalıma abone olmayı, videoma like like atmayı, atmayı, eğer eğer bir şey sormak ya da bir şey sormak isterseniz şu alttaki yani aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar Bye bye. nerede 9 olduğunu bilmiyorum. 57 58 59.